supply ekoti ekoti na polisi ro bona ande bakacha bakamanya bakasoka ndo kapasta kera ngo supply jinga seti bakasoka ndakia nanjye tukuja kubarandira ono sasta rane kurantone nangi batenga kira ryo umuganga gitane gitane ngo rukumuvunja muri umuganga olengo alismagenje building ano akachiro cyo chenje biranga chibu masakaro bate yongo chenje ari ko shari biranga chibu ko shari chinsa oris umuganga inga kiyo ke kana ri oru pastor Wilson dio no era ajete kisi ari nkomintiro goro akataka turusangiririga akatabirika to kolerega siamo in fact tukaja kubona ko kolega siasa obo Yatuwaja kolega siasa moto atwatera kusongo yito teri abaganga bano ko ina bantu bagega chega ika wanto tukatebani tukubata makoto sabe pakibide chebi yo buganga birwo mugamu abo ayoraye Edward noyo abo ne twatimba yo bano tuwaomere na babo huru babo nyabwari bishop nyabwari obe mara mubono tukagenda ari tukaendosa 11 tukasabira sali yango jokora tukasaba tukakora mugasa muganga ataraje tukasaba tukaganyarera chabe kebintu bya sakolege kone in fact I'm telling you get the sasteri yango jari yabe kiraho janga ngawase ne bingara bya kubugia diri abanga tubike tamba bikayi mugaso igoro mirimo yaye kaira musongo igo ameta silvari yakanganyerana mirimo yaye aretego bigaya mugaso sasta igoro abantu mbaroje bigoyi bikayigo mugano yo kaira yo kurusongo akanganya lakini nende tuagendera tasencherere igo no tuwabata opposition nyingi hane ko nange jinga city tukagendera era juika bana we ndo tago nyoria latiga nyoma ya nene beto lakini oje kitu oje komyo ku Catholic bana tutagenda kanisende umusubati wanombwa atari ma tunyomanete no monyolete umusubati yo ntento eganeti yetiri urunga koti chimuntokolete musubati obono oyo mbwate baka bono ori watete ko kanyaba basi basi goria ena mane bono yori mama watoto bono yori mama watoto kera nyasa utseniri in fact utseniri na bana babya banene yaro mwana itomo koti mbona ku graduate pesa mane abandi nabali mubali abandi bakora sales and marketing mbabwadi bachiri enjera eli bondo ko byokiwa kya to bwate kanisa umusubati yo mbwate azda yo twa bora nitiga except ka ro kinde ali school inde school bata we na umusubati mbwate inje nakamasenge nyire sana kera na metanga na mwabo ari kwabona nakabukira maji Niri bono kare uriore high school. Elinda high school. Niri bar mone na no ndo nyamioro yo. Bono. Ona ga achire ara go school kanyolire. Moswadi. Era primary ari ngikinde secondary. Akida go school kanyolire. Kanyolire. Oma yago ikagetiga tia bade no batene bare si wata makere. Obarigere nane bare no chimwabo. Mpaka bono mbedeya bana ga mwezi goli ya nemburu. Aho yora nyome na roboro. Wono je anyolire na ndate. Aku na mo yuto konyo. Ya ya interesting story. No dito kaya kaya ko ranga agriculture. To abate project ye kabichi. Kengo eta ko ngo nyomba kya na meta mwaba siku nyuma. Akanyora kimbate kabichi akante ya umurori. Abona watu ina ni maiga. Na wera ni maiga kero re nyome. To re nyome. Akinata ko mwanju muriria understand bono ka nyome yego ja. Ikyaro ribwo moro. Uri watu ko kanye ko kanye Edward na kita tena bono kero kwatoreka abuna umusoti mwakwanyo. Bono yo. Kero kwabate kabichi. Abate umurori nge kabichi. Na bate kabichi sato. Nkamwe kabichi. Nkamate bya. Kana ngo ko nyoma ka ko kabichi yo. Akatama akasaka uchimwabonero. Matukaga eta emiaka ona akorire ngo ndende chikuoya certificate yani era wono ali school andole amya kata nkwani eri wono ndi waja gere ko lichika seti bono certificate chikuoya eri wono baka watoregire wono lichika seti chikuoya yani certificate chikuoya kumbe era gere na mataveti eri kabechi era kumbe kya chiteke kasinki na kanyete wana ono mwizi wa ingo jinga zeti mtu abate mission ya youth tu alikuwa anakorambia nyomba se nyomba
musubati na rengo na kanyete otwangu chikorandi timu ya youth ngurgo Petrus wana musubati yogagocha mayo tengo musikete na rukoria mbori musiki okondia ngoko tukemera ukoria njigo akante tima tima sekondi hono mwiso akaiga tusiomerane tuomerane bada wena ade lima tugomerana embegete kenya sumate tina cha komeka ronge ngoni chinga city na kwa de kenya se ko na kenya mposo ngo wa kwe begeto otero asi wana de bya gatagende tukorali oyo josi bitu siate nganje tini ko genda kene ni system na koire era gara ko ngata mai tio intention ya ere ngata bako ngo boyo to genda no da ngata benda to genda to ikanjera ngata de mai tenchen na ikira choba tini ko genda sito nande kai nande ga yo se mangana ngata mbusa tukaikabone katuiko ido genda to kwa na ya bali mande ba acha ba sai bagacha akini mna baraka ibiza akaibisa mbamuro jito kagenda yatuganda bane gwe kamara go manga kwidera ndika no muziko no ari umaide hono ngabura na mama yangu gomo atingo mata yando kira mama kanyane ngasi dentu ande to mon mama kanyane kwa bero oya wandele oro sire goruga bijo kora wadera twena somo tubukana mosini wanu toirane ikabona nkwale denyo moya oime andere buya tumairene ne gwaje toka babantu gwatigiro boko baruri kwa bwate mwanjumurira ngo ina tora sintundende ya kabere atwereka sana bone nyoma ya asoire nanto chikogenda go jibosio tujikokora ekerenge yetu ngena adayetu gotumanyina naki tobo mukristo okubeka engosi ye kondo kumbe we nimbwa mwitu ikina kikerenge yetu asiri tukirero asomoro muganone toskena ndi Steve Wanzu kumba gusi negenteki ya konyora ebintu byogutumika aseduka na negenteki ya muno konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited ejieko ni chitaya chiwaya nebintu binde binge byogutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyumu chukisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepokuba akirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyisano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubekoro bote ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Mwana mwanju muri Ndizi TV katwendete asomoro beri mugarone katwende na Bishop Stephen Manyara asimaro ne anda to twera omuganoe ekerto anda asomutimo como sinini na thina bono ngonywa makare okonywa kwa ikore fani kubwa kori kwa mioro na ketho thina bono musubati oyo jire na morogeti bono linde mama mwabo ngakithara thina ngwa morogeti mama Bishop no bore kerongiranete una nayo gotebia ekero bari bono ngabakoba bandi tukakora mission twabwate bono ngameko omusubati onincha akibona ngokora ngate abone yana ndio si umungino nchandire atetaro abantu na kanisa teyo tukante kumyokiwa asitaye ngoje koge murubiri ndaka kubanga tukubangika umusoye ono kenda kamote ngaibori menyane kwanda muburi bwa muye ko mukungu najenga mweko musacha tumenye
in fact tukikaransa mesa kamuri kabisa kwa mwe kwa mukungu akateba amwe anje kama tena amwe ndabona ko ojimbo musacha lakini to igwaneka to chakana to chitutike to gendere to kamwa ana batu amwete ko nyomera ka to kamwa igo to nyomba to kansta to kacha bomu kuno musacha abe bari bai baromba maete na bono ena tebeti kyare bokaro ko discuss mesa bokaro ko bona bai bari bambara wena kwajire rende omanyara aji bono to bora neti wonto jaye to teba ne kito saba mavira ya tu amenyani ono kurwa bwa mangana cheta mange ndo mina tenga nyoro kalongo nyata tabiare monyo mina tata onyali ikanyora tunga tukamanga teba ngabere inche ndo mo ibya sore abande bakwe bachibesa abande bachimbuli nje ngibe to monto maka kante bikoro kate kutukama bijo kendora ate akotena akate mwana tika ngakoroka basi tukanyoru kwanje rugo ngajangalie kinali ketinkaira tukakonfirm inyoma yaito one kama bure mino kate mata ya ojago kete sanero na rende basi ne tukagendera iko baka iya ngetare 15 November 1990 baka uriko tuamere miaka 33 years mwamera sinyoma inyome ya obono agera bishop nibwate mejande gyara ngoraro abantu goro yamangana yenyoma nibwate mejanda uruna jetega usina boko de ando na ya mbuya cyare se kijare ngo kyara kako cyaro mwesidia anche ndo motoreka wone go nyomba litangane tu ara ko era chimamosi onde te yongo betere yonde otatiga ertare kitayare go chaso esende abo chimamosi yango ikore tabalisi bayo bande to bende kamo na batete tienyo sai chibi ko nda bane di morning yo takabate bukwa kaluta macheme akara baje ko somere bugore botoreka bugore kana ga kone tebu ko akita ko ngai namaskari yo ko mukaka enekere jara nda lakini sasa taje tukomotika in fact nyuma yayo na ruarite tukanga ruara kumenya sango dil nere akamenye kwa 3 days adari kokwana akende tekendi abate liberera age kuboka no igora auka lakini akama 3 days tatu mwa bakamurusio bakamuira ka so ige kwa mo abaro de bishop ya eba nona ari ke bakante ke ndo ndi chibes chinde munyide ka kwetro bani orge mario kata ke kumbe bantu eba ari ke tinjira yo kondusio baya ndano mano so badio we agaraba mo ikika ibabu teto bakaje tengo kwale chika sasa abutuka akataboka ukorandi bakabona in fact akorandi bane kombwa no murandi ali abwate kan sai saba Olo bijo biyo ko tondere bono mosbadi orende ko majikorana oyo bwate bono morgio na maite no boka barabuga ko ma ko sembona jito ko manya sina maite ndenda kinera dane kabiji eri kwangede abe wa to ko nto ko ja na maite ta manyete ta manyete kiara na banango na ko tebi gadango teri na ri kwa kiari kwa na ko teni ke kwa yange asogo ani kwa tuange kano competition paka tuwa namba ibere igongo kwa lingo lakini abado tora manya sai dina manya kai ngokore chikunyomaru ngokore somanya bono wadere no mbastar mbiya gendrete nere kana barato mugano ai kala jirabe biya sana bono kana bana ba wadere mbiya bale biya zinyoma yawe kabono korenga na mbiyere bisho ya mbiyere keto kore wa bono tusuki go jibosio kai wasu keto go jibosio bono ka kinda tuwe kana 96 Imadereka 96, 92, omana kaswa ko biko musigo me ane boko rokererio. Kaswa ko biko musigo boko rokererio. Onyore ekero na rueta aritina batisime batisa magana amacha mangi mano no yango da korani. Omana na gankwa na gane ko mo batiswe macha mangi. Nganda kana jiko tebia mo pastor maga de ko bwa class batiso. Nga mo yona bwa tene ngona bwa tete na ancha kolemerere. Gara gamba no mo reverend yo lengo ko emali wono bishop emali. Acha kambatisa katubatisia ngetare 17 mutinyo 7 1993 urwo omanaka ndako ko musigo gwelingana na korokereria wona ngachoko ngochiko genda ndo se na nyoro umukoko teba umukorenya sa baka nganga bona kwanda chikanisa ngamwa nkobera nyomba na nyomba kana zokobero andi saka sokolenta abantu kusabira gutolika ikanise gachakira nyomba mwana kraja ke kagendera Yoreka 95 November tarehe 1 abichachi bakanda ngeli nchiko tene kanisa yangi kemera kana jiko ikonga nyora mangana amange
Na baada we 95 in October tarehe 30 alingwa tichinga street kuli omwisa aliko rubane town alingwa tichinga street kuli omwisa ebe serika sengo konya yalingi ne ngonya de garosia nyomba ngora chimboli na no kwaza dustitue senga kale umuku jiga seti kongo ke kasi ngo kona kwa kora iko ko ne dango kora basi ekana yeka nka ekana yega ndo nganyama ngana mangi ando chiko tina train kana chiko 96 umareva ndi kusira kantebia you have a call kende pipe school akangira Iman Training Center Nakuru Nakuru ngabero miagereng ni berte miake ebere ngai train ngai attachment ya saguru kiambogo ngabera ke butangwanye se yueta ekero nacho bono ngate yo bali baruronge riruba njo jakemere mu busi ikiara ari sina chete nganyoro yo lengo amagara amare tikete mamange abwate bina baikondozi kero mato ko ambe bintu bitali biyawo ngade ati kanja kemere mo una sabe kireme yane ngacha akaye uliruba ngacha kasiro umugonchoro kindo aiga court kana kasabre singa sina jagido shirika egodi abon na jagido shirika na bantu abaswatu barengo babisabera wabo kare ni nango koro tuango kora sasaba tuango kora alima gaye kodio mukabiri no rengo tuango kora ibada ya sasa utambe kero didim diaja ngabate bora swama didim diaja dimagali basi nene tukagendera sencherere na muneyira bono bakaba kero bwato kuma ko agresive oni ngi chetekero na achire training limongi yotekali niyo ko ngakira ngaja ngamusabera aigwete bobe iko musabera maate akabogol kwa moino ero yakalukuru code 4 lakini code nja agenda tukasonga musabera kana musabera timba ndo kiabete enyombeli ekanyegera egodi ekanyegera timba tiunga kiyanyegera nje timba tingo eresa lakini anyo to aba code crack ngoro kunge ticho kumnya ko cyo gwakira niyo merangu ne twanyega iri code akega ngo nyara babo inspector ndombi aba ruochi bagoja nkeka mokara ande disturbance Baro kororo nchengo teno na ngusabiro gwete bobeti manyeti kororo in fact inje gortenchera paka toikera chima sirongo kurkutuyot kanyoro gotoreka kateba kanyoro ko ba ko bwade ba ko bwade ngire to akabolinki ngabatebi iguna yale igatigara ntundugune tikwene royo nangusara noyo era kateba tokamusabira boyo tuyot tokamusabira nda kanyora eke kuna rwete kisi arweto on promotion basis ko ba church kwa masabirete na bordia masaba ida bordia masaba ga tuchito wano kurwe chenchi yasa obe yo gontumeka kurwo na aldo gore sina chiti sabe yo gontumeka muna gorde pipe school weyo ngakora diploma ngacha kareka 2000 ngabo dent changa tare tatu mutinyo kane mutinyo osta buno ma reverend kana bo de ndi mutinyo yo osta nkagendera akaonaika 2012 nkaba consecrated as a bishop tare 14 mutinyo kane tugore wa kore bwao bona igo ibaka chikanisa na igo nyabioto na igo yesaba na igo kachuba ona yasa ujakira kutumika asobokale pisho bano natakana urabwatira ngitujigwira na sentundende ya gatatu nande yo mwelio bono joto wa general advice na alitura borani odebina wadebina enkwalenge kanisa mbake bwa lakini nkwa maidnya sa bono tujigora ntaba udigi yo kobe kanisa no kumanya sa igo majumboria to skene on Steven Sumu singwena tora sentundende yo mwelio nande ya gatatu pisho badena na alenge kanisa lakini isiko iguna engeja to era kurali tangani bono na liare kanisa boronge amo maidnya sa Tosca na on Steven Sumu singwena tora sentundende ya gatatu.
Egera kugendie gari na Sunshine Driving School abuba nchirini kiumbegia NTSA wagutumike curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na Bugwakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare umuchubo sungo Gusi Dulex building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na boko bakresime asikina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Biamano mano mwanjo Mario ndisi wakatuerenda sentu ndende ya ito na nde yomwerio kathuerena Bishop Stephen Manyara otato teviria mange roje mpake koti ngonya gereka le binte vingi lakini wana sentu ndende atata ko tu advice ina eta bauti nero kobe kanisa kobo mo Kristo na kumanya sai ekiaro tevina nonyo renge kanisa agotere kwaya nonyo renge kanisa ata maiteri na bangu kumanya renge ringana lakini tar kulikorra mpake karaje te kutorika na atakete ko itamba kana no pastor na te kurana mpaka wa pastor lakini nene nyasa agaja kamukuna bona kitoto ke ndunde ya to bishop otobo semina ntaba udigie yero ekero kumanya sai nekero uri kanisa bose kera ngotera kwaringe kwara kintu maiti nyasai biamono murari mandara cha se point yetu ngire nata kukore kama somo kanone ngiringa na gotenga na beta consecrated tare 14 mutinyukane 2012 2013 ngajoini nande New Life Theological Seminary asina got my bachelor of degree 2016 and then ngasoime nkaenda na 2 years ngakora masters ngasoka 2018 and then ngasoime ngakora PhD na graduated last year tarehe na mutinyo nane after na kole research about the impact of traditional beliefs on Christian belief na chiteka je event before the panel igota limbwato na doctorate ya nedeli honorary mirmongo somete ngaika yo somete kama somane no I read the doctorate kiera na chaka nga kinya chake kinya sound konyire wona ngintu nangu kwana neke neka goteba nga asomwe bwana na bwana nga bulitanga na nkola nyasaye kingwacho kaine ngintu nataka kubika burunge iga asomwe ntegereni tali etini nangu chia ya bundista ko koraiko ninje na arengebo yotinda ti ochombo atotebe nga pa bishop atenda kateba nga bakaturikie bakoreke neke kiano na arenge ninje na bwato bakongobo njira arengo unafiki buna nayo rabo nayo saregete buna inche ogotera o saregete buna inche ona wa saregete kanisa ya saregete ta timo mojo kani usumo da chando la jate venga o yango te kanisa kete ne saregete na wa saregete inche na saregete ngo kora kindo kimbwato unafiki na ya vera abo koro na vera bana tali ogochia abora bino no Pentecost korumo pastor kose dini ndio na maana ikena boko nyara o kwenda dini ndio usaregete ente to kubeka linga neliga okorera nyasaye bocho kaine teko gokonya ikera amarika gotenga litukolio moelio abange mbache batayasirira ndo certificate no maene talibuli mabagukwana ana boko nyamba libakordega lakini yesa bategenda ndimbo manyeti akira yubiya itukolio moelika ro emirime yo gokora ose obokoli omuntu wesi obwate obokole bwenya saata gete na ndi bwenya sae uko bwenya sae kule diba goja goseli worobo soku oche ngenere karago gocha teba ogokorekera ntubwate boni gano no bokoreri moigwete tiganmetra ndinga lyo marari ko igunone aba chibango chigote bwo nto bache baburiwe chekanisa
asobo koreri obo ojo kurangiria omonto Nyasaye Yesu nero kurangiria omonto na ande tebe kiri myaka asa kurangiria omonto abana rangiria omonto karomoke arangiria omonto kabere myaka emenene tebe kiri kiwango ande tebe kiri ngani ngo ojo somete ozo tasomete ikira Yesu nero kurangiria abantu baye utatiganya kuwarangiriwe ebe no gwete kwande turingero ugante kogende tobasa ko tigara kolego datigarende na bumo ndakurangirwa ando ubwate besa na bakora kujo tabwati besa igasobo koreri yobo tigara ndingiro nkwanega none amangana yichibango bagoteba nga abantu bakane abuje sakurangirwa muntu bwati besa ekinye chikanisa muna cheta niko chiri kinye kitali chemyoyo muna tubwati kitali cyumubere lakini usikolgeria senseye omubero yote to yichandele sana none chibese none chikiti chibese zakana ko yababegede chiko support amangana yoko konyo umubere muna chinya kitali chandi mbiya sana lakini nandi kitali nera yo moyo tagere usi kanisa nere takeye siru lakini bone njero ko rabaka bantu babo ikarona bemisiye baetia ngane chikitali chemyoyo chirocho chirusiwe bango bono ukono utantana ngora kabisa ngoro konene ekeramba bwento kusika ekero moyo bwo muntu ekero beire biya none mubero ko babya bishobora to ndrete iga ngweburukane ti kare kare kwari gwe kora no mukristo kwani batu you are not lakini bono kwaje to katore kana batu baki kanisa kwa yuri blanche ngakioroje bono nore petake kombe adinaliri kare oseriri kwa lengeriri mosa kwa kanyura marwa ngwalenga batalia haya bono mbiyaende ono mbiande ekiagera in fact usikulgera likuru 1966 nako tena iboleto igaboni ngembwate myaka endokenge 57 ngora yanze kwa mimi ya serikali ende retirement anga berore sikoba ango ende ko retire lakini ondigere lyo mubere abongole singo rakana nonde unabona ko katengo mwana ono moko bati bona ko graduate na usengo ja nyomba minto boniga entira turno mo konyone I feel asa eri tukema batare mu tubwatamo ogani ko turumu murano musika bono ne tukema ko swaminga oyo ka kene chingeni oyo ne kutal bono ntuna ko tokokala ekiana tuire ne ndo twachagite na ndo bono ndo na njira ngwa piriga obo maene pi ekaro nyesale asoma bwao ekaro nyasaya bwika seme yao nigo ko nyakorereta asta yaragiya una komenya ase Yesu na sinyasaye no bo maene no bwasi uko otabotike to naviki otike to mangana yo wekori kabo opi kabo mu Kristo pi mo pastor Edward ruwa de ko Kenya ngagie ya maana lendo jire karoka bato mosubadiri twatebeta aliriri tunde itentanga ne se wiki ngoja mwana mara kwana ni ngoja tu romerana aba matukaya alisiko ndinga tu mena denero korutu mena tu 2010 turomera na kadia pateno nagendreta anya turomera na bwangoi abadu from mangana ali kwete the bishop ali okari ku Tanzania bantu baje batana bamba itu senganya kwa bulu senen Tanzania kwa ruziwa na ande challenge kikwete ira sobogima einerego kuba kwa strong no ena sobo Kristo bishop asobogimo na mange lakini nenda sobo koreri mone challenge na wabe nkomera na nero na ni mikaya barogi mikaya barona bengomerana na abange babi bakungaine lakini kartu asabire ya sababu yorokio nche asobogi mobo na asambire bintu bya barogi na omorogi omanyene ukiri mwana ugurese na igoye na mabwe atire bakabane badero to bamusambe na bakaniri cyari sinanyore neri abantu bagwekora una Kristo lakini abandi barabarogi ekara bakolire bari kikonga kechafu bari gokore kore ndebintu gete byo gukorama byo kubekerera binebi igo cyoji ziri kobora ndiro lakini na yababo igo akara hotel ndebya yasamo yero gukorwanira inzu yegere bishop ogwevunia na ebuna nanje Steven Manyara na ratembire bogimo nanje kenanya kingwa togeri nenga ni ndu boyiko bwenze nyana yona nanje na rakole amabakona no linga egento nkwega okina gerokyo nkiringa nyasa untumekire enjera untumekire abantu baye bamarori kire kige ntege nene na bera be wetani ko ngabana
abana ba muna neko gotebia na bo mukora bali Nyasaye si capacity awa uno mumuro manene roleke chairman ya Kenya Christian Student Fellowship discount obade na balimu ekyo babe ki capacity awa ngeri ko ngamoyo mono muna chiumio ya bantu kunjukana na kumujukira Nyasaye ekire kiyo egente kerene ngo kamuna paula ko tanga na rwani neze yengiya arendiro kwegena na ko rogendo na akache yiwe gutwa monda ta konyore tie kanisa na nganga inanda la konyore bishop ina ba yale sinyara nyo yoga kesa lakini yo bia onererie ngindu nande bwanje ta pass from to tebe ngana kera brande ne buku gosoma kina ne kindu kiri bwanje to ga nganje to bolemi obolemi bwanje de nganje to bolemi oche bone egento kero ali chingoko nge wasimekire kesale riri matuka mai mpaka boniga obolemi nimbu anjete obolemi nimbu anjete nimbu ato butuku chingoko bado engombe chimbo linchiro obolemi bwa kawaida no rebuya bo oye pinche diko koragasi obolemi mokonyo pesa na kuji bono onta doririe kamera yao karo sembo bo mweri marago ya boniga bishop tokoro muroberio asirit kurare mbiya mono moralia na de biya mono montegere te marago ya rero nje enango ko moyo iga Nyasaye wa mwanchire lizugulya ko bo neno na ko mutorio to ko moyo oko sekera runkoro okora munkoro okotebekira lingana libendiro lakini nango kotebinga oyo korangeri na roro mwegenwa otena asale na omenya asale na eromanyane oyo chakiro kwera na kororo kendo rwao genango ko moyo to ko moyo ani ko mukodo manene mukodo kene no bwasioko na ande kene pimwe Nyasaye kuligeti akubikira maxi ebenga maxi akubikira arama ya wetanya ya mwanyabana kenya sabo siseni na ande njena tura na jobu kimabwa Nyasaye no biya okomenya bya Nyasaye na giya kenya sabo siseni sana ante Nyasaye amen buya sana manju morire ante Nyasaye komenya somo nene na bubu mobuya iniringana Bishop Stephen Manyara toire asimaroga ba boniga asumurubero mwana ne ngande ko we wigeri mbaka bono we semiria mange na ngode na kilomondo na bwato mugano we no ninje twikaranse na enko mugano ne abo kunyuma nayo rabu ongo mugano na nabo dokunyuma yo kilomondo na bwato mugano kwa bakira litukuria Jumatano ja 15 nyensa ya monenu semaro mpaka 15 benenusu twaligere dina emigano kilomondo agotwa enero ndi Steve Bansumus yanda utobwatia ngwakirambia mono bali baina kinumurubero go chira senjera ya bene tamberiane Brighton Makoli.